Sini hamil pada ni klub sodece, sini klub bersanggo, jatuhnya mazan nabang kau jago. Jaga mati berusaha, jaga mati berusaha. Hingke takukte bukuk song tabang non busngo musai funung lai norok ke bota muni ladi do ya ke lebe dal dong. Hingke bahai tong mai takukte bukuk song ke nung ro norok ro song dong kana isire biang thanga video ro upload khelia no hingke norok ro semana tabuk tibrusuri mukai tong hingke tibrusuri kaimani jagawang kesiar chongjang gawon bagoi time rong maya video ro upload khemyang tongo recording khai to kisa misa khlaijak tongo hingkai sini yango by rumi mura singchong hingke da manik song phaijak au pono siang nugdia sukeit biji hingkai thangka atagao daru jimlangno simin nuksiwo hingkai asukai biji hingkai nokchong naita club ni kesiar tongnani emon dano rang rong ni hisab dol ni je sodesyo rong hunka hingke mathango hopong sapong mathuya tini sikisa aram khai matongso hingkai je recording khaijak rongno je recording khaijak tomarong na nongno phunungnai hingkai video no puilan simi paithak jora nai dinarok hingkai club ni cashier rok tongnani emon je kosto tasadi taklai bai 2 bosor tongkha hingkai khali tebaisa tongnai hingkai sabo tibrusuri ni mutai rok sini ma tibrusuri puja rogo sabo enjoy khaika khlaya comment box o kisa sadi ang to taklai kaham ke ma khlailia enjoy rok hingkai video no puilan sing paithak jora naidi hingkai asungno naidi kaham kai. Tuh kita nanya kai. Ni otong DSL camera na ha usum megapixel aba usum megapixel camera ha Basa kali-kali logo tuh panda tuh nono tuh di bag benda kamu ni kumbani mabo ada jaga mau ni kau tuh pun nuk kau tinti kuri pega kuri wana kuri kali macam kali tali period di jual apa kalau ada ikan pun ikan sampai hati ni ramu sini jual dia di musim cacing borai hati musim asyik menikmati nam tu nanti Sini hamil pada ni klub sodece, sini klub bersanggo, jatuhnya mazan nabang kau jago. Favorite Jaga mati berusaha, jaga mati berusaha, jaga mati berusaha. tabukai sini parani mutai paya kunai mane horoto sinoro kono program kuri hingke teisa para tongo jake program rok tongo o parani mungkai singinala hingke o jaga thangoi sogoi jak ang hingke norok o jaga ni kisa musamung rok naidi jera rok musai tonglaio.
Tabukai ang sini parani club of haijak gai club of hayoi sini oroni burisuk bura tai chere rok bai musawai akonoi ang tegaisa club of thana nai tongo okai sin parang kanani o club ni mung wngkha amchai hamkrai club hingke o jaga o orchestra rok tei superstar rok tongo hingke o jaga thangoi o jaga ni samung chamung rok no phunuknai naidi kaham. Hingke norok to semono tabo ang faijak amchai hamkrai club o jaga suirok bo tongo borok bo damutai rok naina fai sidu semali hingke obo o jaga o koyekta dogan tongo o jaga chamung rok chaui akano ang teisa thangpinai nainani hingke norok to semono o jaga o bai rumi tei damani dadu chimlang sok faijak hingke tabuk nongno to phunukma ngala damani tei bai rumi no dadu chimlang no simi no phunuk mansinai. Hingke takuk tei bukuk song norok video rok bahai wngjaka comment khlai kisa sadi hingke tei amai video rok naina muchungo hingke like rok subscribe rok share rok khlai ridi hingke tini baga sungno hambai norok no ani video naima bagoi malina tei kaisa next video o khulumka video naima bagoi.